personal nga gamit as hindi magwalat nin anuman sa tukawan pag nagkomunyon tanganing maiwasan ang pagkawarakan sa indong mga darang gamit. Ikatulo, iniin kaminar ang gabos na lalaki asin babae na mag-obserbar kan maninigong gubing o bado sa pagsimba sa tuyang respetuhon ang kasagraduhan kan harong nin kagurangnan. Ikaapat, ngunyan pong Domingo, iyo po ang Indigenous Peoples and Extreme Poverty Day. Magkakaigwa po kita ng second collections bilang sa tuyang asistensya sa mga indigenous peoples asin mga tugang nyatong nagtitios. Pwede po kamong magtaonin anuman na grocery items na buot nindong itao sa inda sa abot kan sa indong makakaya. Igwa po kita nin 14 kandidata sa Search for Rosary Queens 2023. Sa tuya pong suportahan ang mga kandidata sa Search for Rosary Queen 2024. Ang second and last canvassing gigibuhon po sa Sabado, petsa 21 kan Oktubre. Sa Domingo po, petsa 22 kan Oktubre, iyo ang World Mission Sunday. Liwat, hinahagad po ang satong suporta para sa pangkinaaban na misyon. Pinapaabot po ang pasasalamat kan Arkidiocese sa satong parokya sa padagos nyatong pagpahiling nin pagmakulog sa misyon. Available po ang mga brown envelopes sa opisina kan satong parokya. Sa petsa 29 kan Oktubre, iyo po ang Prison Awareness Sunday. Sa tuya man padagos na rumdumon, asin ipamipi ang mga tugang nyatong nasa bilanggoan. Sa petsa 31 kan Oktubre, magkakaigwa po unin Parade of the Saints na panginginotan kan mga estudyante kan Holy Cross Parochial School. Puon sa Domingo, petsa 29 kan hasta 31 kan bulan, gigibuhon ang trido para sa mga kalag. Ang mga misa pagkaaga asin hapon, pakihagad na lang po nin mga envelope sa opisina tangani na isurat nindo ang mga pangaran kan sa indong manghal sa buhay na buot ibali sa mga responso asin misa. Sa maabot na Disyembre 8, 2023, magkakaigwa po liwat kita ni di sa parokya nin libreng kasal siring sa tong nakagawian. So mga dai pa po kasal sa simbahan, magpalista na po sa opisina kan sa tong parokya. Ang deadline kan pagpalista ngunya na Nobyembre 8, 2023. Ini po ino-officer para sa mga miyembro kan sa tong parokya sana makihumapot na lang po sa opisina para sa mga requirements. Ang sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkahapon, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dolot kan mga minasunod. Mary Tyler and Brillo, Joven Bensal and family, Mr. and Mrs. Francis and D. Palencia and family, Kathy Lacson and family, Pandes, Bontillas, Tulidenes family, Arlene Espares. Petition, Mas, Dolot, Ninda, Cameron, Bailey, Segrist, asin Franz, Bailon. Pasasalamat para sa birthday ni Rain, Dolot Ninda, Mr. and Mrs. Jose Bernie Haber and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Diosdado, dolot ni Anthony Portes. Gabos na mga kalag, dolot ni Joven Bensal and family. Genesis, dolot ni Gina Obrero and family. Leopoldo, dolot ni Jenny and Pidol. Regino E. Freddy Sr., dolot ni Vic and Vince Bailon. Shire May, dolot ni Dolores Paya. Para sa gabos na mga kalag sa purgatorio, dolot kan sarong anonymous. Para sa kalag ni Celidonio Sr., dolot Canadal family. Para sa kalag ni Teodora,
Natividad y Guillermo Sr., dulot ninda Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family. Dito sa Domingo kan ordinaryong panahon. Ang tema kan selebrasyon nin Eucharistia ngunya na Domingo, iyo ang pag-alok nin kaguranganan sa bangkete nin pagkasararo sa Eucharistia na kung saan ang nagtutubod, nagseselebrar kan balaog nin kaligtasan na iwinaras nin Diyos huli kan pagsakit, pagkagadan,